Phaidi hingke tongte tongte kaisa kothoma salayano o kothoma wngkha hamjakna rwngya khe ta hamjakdi. Tai omono rwksawui no Shri Krishna Bhagavan bai Radhe ni kahini bo saithangani. Buijotono hwno Radhe Krishna tai salsa hwngkangke Rukmani Krishna no swngkha Bhagavan kajangmale nung bai angsa kajago buni khugo hwngke tangai Radhe Krishna mang hwnjak khwnai Rukmani Krishna no swngkha. Tangai wasapno Rukmani Krishna ke hwnai kwrwi hwnai. Tai Krishna adino uttor liya tai aboni koyek sapta por hwngkano Shri Krishna Bhagavan ni sori hamyangui thangka. Tai sori hamyangui thangkano koto muni rokno rutugui phunuka tai muni khoroksa kotor sai khwnarka. Bini hamya hamnani hingka hingke jeba khoroksani yathekno suwui a twi no bono kharka hingkase bini bemar hamnai hini saka. Saboni yathek suwui twi mano rutuk laikya kebo phunarona sonyai krikya. Tangai himale bahaike Krishna Bhagavan ba yathek sui ba twi kharnai hinai kebo gosinai krwi. Tai aboni por hangkano Rukmani no saka nini yathek sui puno residi bini bemar hamna to nangnai hinai. Apro Rukmani saka bahaike ang Krishna Bhagavan no ani yathek sui ba twi kharnai hinai ang pabungano ang sorgo sogiglak oba hai hinai kirijaginai por na solia. Tai oba haike ur patilaite no Radhe ni khunjuo klai rikya Radhe khnaka. Tai bo logi no phayoi Krishna no naipikya nai phayoi bo logi no bini yathek sui nai Krishna no twi rekha. Tai a Radhe ni yathek sumani twi no Krishna no kharei rekha hangkang keno Krishna Bhagavan ni sori bo amui thangka. Tai apro Rukmani saka Radhe no nung bahaike Krishna Bhagavan no nini yathek sui ba twi khare nung pabungano nung sorgo sogiglak oba hai roke Radhe no Rukmani hangka. Tai apro Radhe saka ang Krishna Bhagavan no aseka hamjago ang bini bagui nangkha tamo sorgo nangkha tamo pap nangkha ang thnyasa gosimano hungka hungke ang awai sorgo pap doromorongno ang kunung jagya hinai saka. Hingke phadi singoro okothomano khnawui tamo busikha hingke sing hamjago honlayo hamjago tamo saimalaya. Sing hamjana swkang hamjama tamo saimangnui hamjaka hingke sini upcoming future ni bagui family ni bagui belai no kahamu. Sing tabo nukjago sini muni surong ni bisingo kajangmani bosor kaisa kenoi bwsa masa aba hai hingkang keno bairao onyo selati kharo hayakaba onyo sela hamjak layoi mutari rok bai togui bwtharo tai buni selana hamjagui robot bagan logo thangai nai bwsajak baike bwtharjagui nai bosta rogo chopjagui bwthajama nugo tebo sasarara news channel logo sung nugo. Tai sung tini aba tamani bagai nuk hungkang hangke kaham ke wansogoi nai kya hangke obono ungo hamjakmala hamjago hamjagui no kaijago phiaba bwsamasa ki mangni manghangke borok ni wansomani onyo rokom mungoi thang. Tai aba ni bagui no
sasarara bongo tai podre pod khnamaya kokbo khnai thango ungmaya kokbo ungjagui thango जों abo maninyana nangnai जों hamjangnani sia जों hamjangnani rengnyani bagino जों tini obahai nge phaide ang omono sanai जों hamjago hungka hungke bini bagui nung thei manani nangnai taboromde rade Sri Krishna Bhagavan ni bagui hingke sorgole tamo bo bebak se gosiu oba haikeno nung jekhana hamjagui kaijagui songsar khaka hingke nung taitamo buni bihik taitamo buni bwsa nole nung hamjagui biang biang dosa dondo ngani nang phaidi hingke aha jorano sawoi tinini bagui naraksino phanei bwskango tebo kaham kaham kok borok kothom mano tubui phai tongo tai norok subscribe khaine tapokdi like khaine tapokdi norokni like rekhang kase ang jate encourage ngui nai nongni bagui tebo video kaham kaham salamnani bagui initiative ungnani bagui nongno koimung naragino jotono hambai